Dami ni debatana sumurong siang saluk naroha. Ima manok kok mandungani masu ita saluk. Amin. Atani debatan di minggu sadarion meminggu paunopon duk teritatis di enek dosian buku Amos itu ayat 10 sampai 15. Amos itu ayat 10 sampai 15 di dok. Jadi disuruh si Amasya malik siap Betel suruanna tu si Jerobeam raja sian Israel di nama marajehe do si Amos do pakko di tonga di pinopar Israel dak taratau tanui hata-hata nasbin ay songonon do di dok si Amos ikomate si Jerobeam marhidi budak jala ikon terbuat tu abuangan yang ke Israel siat tanona dungi di dok si Amasya matu si Amos lau maho ale peralatan makorus maho tu tanah Juda di si maho mangasagu-sagu jala di si maho manurirangi ala yang budi betel gunang bedak dati manurirangi ay huta habadiam di raja itu jala hudulan di harajau tu jadi ni nasi Amos mengadusi si Amasya dan nian paduli rangau jala dang anak di paduli rangau halak parmahan dua jalan apa pungu-pungu parkue di hawa tajam dungi dibuat Jehovah ma'ausian na mangadu biru-biru jalan di dok Jehovah tuau lau maho manurirangi dok pak bangsoku Israel lau maho manurirangi dok pak bangsoku Israel ido sahakna kadamang nenang nani holongan di bagasan Kristus Yesus ia si Amos ima sahalak na sederhana so masalah panurang di Jehovah ibana tu bangsa Israel kesederhanaan tarida sian alusna nama dok dak panurang ibana jaladang anak ni panurang iyau najul halak para mahadua jala papungu parkue ni kata awat tajam di palau do si Amos siap bebek siap betel Allah hata gap ni si Amasya na mangalap manarwang kata ragam do alasan ni sasahalak molo di palawi bana siap kutate bojo alane pangalap kupon alani adongin aji-ajian na alan nama mulu ibana do nasi ngate dak diulah aturan di pasautau alaya si Amos alana di jauh jalan sinuru di debatan ibadah gabe merasa tersaingi agak itu dimalin na ditek tadi ada persoalan antara ni si Amos do si Amasya dapat buat persoalan mendasar di zamanna sama si Amasya na mewakili torok dimalin na memakai agamai sama sarana untuk mencapai tujuan politik jala taboto tak kasih ya si Amasya ima ketua ni malim narong dihutai di politik si Amasya gerajai dia duduk membantu si Amos dia harus si Amos masih kap nasoni songona boso di debatai bana tegas lau paulihun situasi ni bangsoi sikap berani di si Amos mangalo kapan rang gabi itu di batu dua di bana tuapka masyarakat di bangsoi na tahu memikir kebutuhan di nguluna narikot wabah baruan warna siapa yang ingin diperbarui harus bersedia untuk diperbaharui Porseya si tutu ibana na Jehovah do macu ibana molo tabadikon do tuitan waimon sama dia mahabarnya niota madok akasitongan mangalo akajolma parhataga ka parhata tugal na mangalak manaroka tate ay namalowan ay tokin na di dokutusan ay sonoto di dokunan ay tokin na di dokunan ay sonoto din
di hari kotor di si mahabaranion maka tindak penghasintongan do. Behado haradeon tatarimo tunapa jong berita hati orang hasintongan. Masih mampukah kita? Barani do ibani mengecam sistem pemerintahan siang pimpinan negara do didukungnya kemalin na menciptakan kejayaan semua. Nah holan rekod tu kepentingan na sapi manang kepentingan kelompok sapi. Beano Bogota asa maradala keadilan sosiali unang holan pakirimon manang ini rakyati. Ala justru gak bisa lubang sana punasa keadilan ini. Dakolan kelompok manang golongan tertentu nama kasabab. Bagi kalangan kaum pejabat kelompok prinsipnya natuk dusuri boleh pertimbangkan keadaan ini. Tetapi demi menjaga stabilitas pemerintah keamanan posisi di raja ini nanti hai raja nama ngobomi maraja Jerome buat di payung saya tugas napa dua balga siapa nurangi ikoboi sampai jong hasintongan disuruh Jehovah do siamos manurangi tu Israel disuruh debata do ibani pabuahon barita alani pangarupahon na niulan di bangsoi na niulan yang ke raja do kapan renggak gabi alani na sositong na di pamasa nasida wakka naso mardihadia di ulan nasida do karumu di parugamaon parsombaonon alai dodo molu nasida sian hasintongan ido ubadi lubang debata itu nasida bukan hidup mereka bukan hanya sebatas tradisional mana alam ringkok dingol bukan alai menghalalkan segala cara demi tercapainya kepentingan politik termasuk mahata-hata pilih Nabi Nani si Amasya namadok ikomate si Jorobeam marhidete poda jala ikut terbuat buangan yang go Israel siap tanda sida ini kan dia pangalahuin ngasah tu bangsui kami memberimas di batang didong di bahedi somonondo hatani Jehovah permainan dojol mam di bagasak putah jala maragian ke anak muda burung marhidete poda jala bagiot do tanaon marhidete ruji-ruji jala mate di atas ni tanaon naramun do yang goho jala mati di atas tanah naramudo yang goho jala tarbuan buangan ia Israel siap tanah nung ngatak kasbe naik komadamu nama di Jehovah tu bangsoi tutu di tahun 750 ada orang so Kristus mabangkit pandurang Amos mardala lumba-lumba tulu tahun masa kata daban Yesus gabe mulai kau berkorban nyawa si Amos pola nalin lumba-lumba di bumi memang itu resikonya apalagi mau sotar calon di bangsoi buah-buah manang nabi ape nasida hati hai kegundahan kurang dumiaka tantangan dia dulu bodoh makor kotokan aja ala kuasa diurain si Amos manurang di Betel di wajah persoalan lahan ate Betel imengana persobau di hal Israel jala di sima malim Amasya mengulau nama limonna pasatu nakapelian di bangsa itu batak somon hidup di malim di bana tertujuh do rohani si Amasya bigi hakapan nama si Amos alani asing di nama mengaluh raja diulah ibadah do mengusir badugu sekaligus menghubungi si Amos yang beda dan di luar ibadah marurangi di hutan disuruh do ibadah pula tunggu tanah imatan juga
Odo baik perdebatan semakin panas di patorang parurang ima naso parurang ibadah dia. Itu Tuhan membangkitkan dia dengan semangat. Ida mah pagi setangku masih ada tali rabu di tengah-tengah di bangsa Israel. Dan memang sombu-sombu au bida ibana. Iko saya mah akan betul-betul ni Ishak. Jala tarula maka bagas na badia di Israel. Jala hehe ma audo pak bagas di Siroea. Pa tiop kora. Juna gay merasa direndahkan. Si Amasya songan duluan di mana ibana. Ya. Ibe peolo do songan niate. Molo terpinabuan ati kor gani sogoro ani halak mangide ibakan. Rupana ibana pesala doi dia itu ibana song parmah biru-biru ibana. Molo parmah biru-biru dianggap itu pekerjaan rendahan. Masa orang rendahan sepertimu, orang kecil, kamu itu parmahan, jago-jago. Sebagai uluan manang itu di malam ibana terganggu rohana di nubuatan di si Amosi. Mungkin ada orang tanda-tanda orang pas na boy mengganggu stabilitas di ibana, komunikasi di ibana, posisi di ibana tu raja Jerome yang dua. Kami humosi ibana langsung mengadu-adu tu raja mengadu domba. Tungborak do lau mama di tahun nasi tongan, ai boy do kita gay musuh di negara nang maralo tururu di Parugamon. Songan namasa tu Parurang Amos. Urang do hama olot do si taon molo makacok-cokon asit to manate. Adullo tumabu majabitahon. Paso-paso siya majabitahon dulu. Umura do mamaritaon teologi sukses. Siya teologi salib. Memang napa apa yang mungkin kalian kita majabitahon kadua. Umurado bulu-buluan marjabitahon na marjabitahon apa parekelom na sudiate. Sudah pola marjabitahon kuda. Alari kono kita masih ajar sia-siamos dan jadi madiar kita ala takas taboto nasia debatado hatai jala debatado nama curu hita sama siamos. Tak sumulut siamos nampe gadialo negara maralo tu raja jala gabe songonna mabain acin ni rohandongan. Kau di mana patong tong hasil tongani. Mol tumpe ikon mona umum jala mamulahon pangorpao. Jala kana mamulahon pangorpao. Doakan nama ralo ke rohani di batang dari soko rohana bija kita. Sotung ala gumodang parutungan di nama kajok jokon naso sitong gabe terbuat adobo kita tuh. Gawe parsidohon kita mangudahon mangudan nasidat. Songon halana proseya kita manang para jamitan na terpilih di debatan nang majalo akan di debatan yang ngaduami terjodoh kita maka jom-jokon hasil tongani dan jadi mabiar dan jadi sumut ala debatado na macuru las debatado mampargogoi mandungan kita ala itu tuh kemana kita sotung do tadok na maka jom-jokon hati gorak kita HP hati gorak na peola hati gorak nagabe parutungat tu dirita manang tuorok tak. Dada tu si kita di jauh jalan disuruh di bata. Balik saat naikon hajom jokonot tak ima hasitongan di debata bukan hasitongan di coma. Tapadao pangarupao. Tapadao parututu tapadao nama bakar soalan tapadao nama ngadu domba. Unang mardua rupa soko bulung di motungin nate. Si
sipata kotar, sipata hijau, molo tu sana sih, tu sona sih. Uju jumpak si ala gostok mamatangna, ala naboy hormat jala uduk kita nang salah. Ia dung dibagas joro, ia dung pajumpak kita semunina magomos nanak nyangna. Madok ikon ulah honot tado hati gorani. Eta etong cukup dope hita hola pas sahun dosa ganun. Unang mamoro akan nabogos jalan asumar tiga dia. Sumarihon akan nagale jalan mangulahon akan nadenggan idol tugas. Taulah mahasiswa do hati gorani. Iko barani do kita secara pribadi nang secara institusi paimoton akan nasala tarlumomi to kapanggogomi do tuaka si bahen nang si buah haputuso di negara nang di huria di kunguan ai singgik do kuaso pangarupao do kuaso lomoya itu hampir mirip. Ikotang yakonota jala tapaingo do aka pambombomi aka do manangi sepe asaunang madaru nasida tu namar lomolong unang rohum di debata dapatna memang dan pribadi di pemerintahi suatu untuk gabe sudah dibuat di pemerintahi gabe unani mas depa niat torodo pambombomi alai nak peibana si buat haputusan adong do si buat haputusan nabal gai madebati saya dong do budina angkapan bisikna ala nun nasana tarikot ibana tuak ka haputusan ini jadi galuh nama buah haputusan ibana ikut jodoh dibereng bisik ujungna sahat tuna pasai hope panggugumionna dan ibana si buah haputusan tong doi kok memangku kepentingan. Jadi dak boy diri nama molu dia kaulo. Alani tak pamana mai jala taurupi tatang yakko makajol masih somoni unang madaru kepemimpinan nasida tua kaulo nama bani mas di debata. Gabe ku onau memarsogot luak tak mau. Jadilah amos-amos masa kini na berani manang yakor na barani pai motondongan walau harus menyakitkan perasaannya dihasogohon bahkan hampir kehilangan nyawa alailah porsia ibadah naso katana pasaton na imanatani debatado alaiha luau disalhu bangsodo pasaton di ibadah gabe di padua debata ibadah ala debata